вынести. Видео, видео. أما بعد هذا صورها. حط شيلة. عادي ركب إن شاء الله. Через одну консоль. Здесь 2000 старт, да? Старт. Охуеть. Я чувствую, что дыхалка пошла. Ready? Хорошо. Хорошо. Да. 4-5 смело. Опа. Сядь. Хэнтоп. Полетели. Смело. Диафро. Хашим. الحرارة تحت الصفر.
Кругом до лазня. هذا كل شيء ما يسمح ولا وش هذا سبحان الله.